Bienvenue dans la région de Kanto. Ici, les forces de la nature sont indomptées et les montagnes elles-mêmes crachent du feu. Voici les Pokémon dans la vraie vie. Et notre histoire commence dans le silence de la forêt. Un Bulbizarre endormi se réveille au soleil et étire les lianes cachées sous son bulbe. Tout près, un Herbizarre se repose tranquillement alors que le lourd bourgeon rose sur son dos commence à s'ouvrir. L'odeur sucrée appelle un immense Florizarre qui fait trembler le sol de la forêt à chaque pas lourd. Effrayé par le bruit, un Salamèche s'enfuit tout en protégeant soigneusement la flamme sur sa queue. Un Reptincelle en colère entend le vacarme et fend l'air brûlant avec ses griffes acérées. Au-dessus d'eux, un Dracofeu prend son envol et crache un jet de feu vers les nuages. Pour échapper à la chaleur, un Carapuce saute de la rive et plonge dans l'eau fraîche. Un Carabaf confiant passe à la nage, se dirigeant à travers le fort courant avec ses oreilles touffues. Soudain, un Tortank surgit des vagues et pointe ses lourds canons à eau vers le rivage. Rampant sur la terre ferme, un minuscule Chenipan grimpe à un arbre pour se régaler d'une feuille verte fraîche. Il s'enveloppe bientôt de soie, devenant un dur chrysacier qui pend silencieusement à une branche. Sortant de sa coquille, un Papillusion déploie ses ailes et disperse de la poudre dans le vent. Sur le sol en contrebas, un Aspicot cherche de la nourriture tout en guettant le danger avec son dard empoisonné. Il évolue et se fige en un cocon jaune, attendant patiemment que ses ailes poussent complètement. Dans un bourdonnement, un Dardarnian s'envole, pointant ses dards acérés vers un intrus proche. Un Roucoule surpris bat des ailes pour soulever un nuage de poussière et échapper à l'abeille en colère. Un plus grand Roucou repère le mouvement depuis le ciel et plonge avec ses serres acérées. Avec une vitesse incroyable, un Roucarnage passe devant eux à Mach 2, créant une énorme rafale de vent. Un Ratata violet trottine dans l'herbe, remuant son nez pour flairer une friandise savoureuse. Sa forme plus grande, Ratatak, ronge une épaisse bûche avec ses dents grandissantes pour les user. Au-dessus, un Piafabec crie bruyamment, protégeant son territoire de quiconque s'approche trop près. Un majestueux Rapace de pique répond à l'appel, utilisant son long bec pour attraper une proie au sol. Ondulant silencieusement, un abo enroule son long corps autour d'une branche d'arbre pour se reposer. Un Arbok intimidant dresse son capuchon et siffle pour avertir les autres de rester à l'écart. Un mignon Pikachu observe le serpent, des étincelles d'électricité crépitant doucement de ses joues rouges. Absorbant la charge, un Raichu brille intensément et libère un puissant éclair. Le sol tremble alors qu'une sablette se met en boule pour rouler rapidement sur le sable sec. Utilisant ses griffes acérées, un Sablero creuse un tunnel profond pour échapper au soleil brûlant du désert. Une petite Nidoran femelle dresse les oreilles, écoutant prudemment les prédateurs dans les hautes herbes. Sa forme évoluée, Nidorina se repose à l'ombre, gardant ses amis à l'abri du danger. La puissante Nidoqueen s'avance, couvrant son corps d'écailles dures comme une armure. Tout près, un Nidoran mâle teste le vent avec son nez, cherchant un rival à défier. Un Nidorino agressif charge vers l'avant, pointant sa corne toxique droit sur la cible. Avec un rugissement qui fait trembler le sol, Nidoking utilise sa puissante queue pour briser un gros rocher. Sous le clair de lune, un Mélophée danse légèrement, flottant un peu au-dessus du sol. Entendant la musique, un Mélodelfe remue ses oreilles sensibles pour capter les sons lointains. Un Goupix est assis près d'un feu, ses 6 belles queues brillant d'une lueur chaude et orange dans l'obscurité. L'élégant Fenard apparaît, sa fourrure dorée brillant, alors qu'il lance un sort mystérieux. Bondissant dans le champ de vision, un Rondoudou gonfle son corps et chante une berceuse pour endormir tout le monde. Un Gros Doudou rebondit joyeusement, sa fourrure douce et tant agréable pour quiconque la touche. Dans une grotte sombre,
Un Nosferapti utilise des ondes supersoniques pour naviguer sans heurter les murs. Un Nosferalto ouvre sa bouche immense, fondant du plafond pour trouver un repas. Marchant au clair de lune, un Misterbe erre pour répandre son pollen pendant qu'il marche. L'odeur provient d'un Orthan, qui bave un nectar collant, attirant les proies curieuses. Un Rafflesia secoue ses pétales massifs, dispersant une poussière jaune toxique dans l'air. Enfouissant sous un arbre, un Paras se nourrit de racines d'arbres, tandis que les champignons sur son dos poussent. Un Parasecte prend le relais, son grand chapeau de champignons contrôlant complètement l'insecte en dessous. Un Mimitos duveteux est assis sur une branche, ses yeux semblables à des radars scrutant l'obscurité pour détecter tout mouvement. Un Aéromythe bat ses ailes poudreuses, laissant une traînée de poudre empoisonnée dans son sillage. Le sol gronde alors qu'un taupiqueur sort la tête pour voir ce qui se passe au-dessus du sol. 3 têtes apparaissent, alors qu'un trio piqueur travaille de concert pour creuser un immense réseau de tunnels. Un Miaous avide rôde dans la nuit, cherchant des pièces brillantes à ajouter à sa collection. Un Persian sophistiqué toilette sa fourrure, regardant tout de haut avec un regard hautain. Se tenant la tête, un Psychoquack se dandine près de la rivière, souffrant d'un mal de crâne constant. Soudain, un Aquaquack nage rapidement, son 3e œil brillant alors qu'il utilise un mystérieux pouvoir psychique. Un Férozinge en colère se balance d'un arbre, poursuivant quiconque le regarde de travers. Un Colossinge furieux s'agite, sa rage le rendant plus fort à chaque seconde. Un fidèle Caninos aboie loyalement, montant la garde sur le territoire de son dresseur. Un majestueux Arcanin court à travers le champ, courant aussi fluidement que s'il volait. Un Ptitard nage dans l'étang, sa peau glissante montrant le motif en spirale sur son ventre. Un Tétarte marche sur la terre ferme, utilisant sa peau humide pour rester au frais à l'air libre. Un Tartare musclé s'entraîne à donner des coups de poing, ses bras puissants ne se fatiguant jamais. Se téléportant au loin, un Abra dort profondément pour retrouver son énergie psychique. Un Kadabra tient une cuillère en argent, concentrant son esprit pour plier le métal par la pensée. Un sage Alakazam utilise son QI élevé pour calculer instantanément l'issue du combat. Un Machoc soulève un lourd rocher, entraînant ses muscles pour devenir le combattant le plus fort. Un Machopper prend la pose, montrant la ceinture de force qui maintient son énergie sous contrôle. Avec 4 bras, un Macogneur lance une rafale de coups de poing qui se déplace plus vite que l'œil ne peut voir. Un mince Chétiflore plante ses pieds dans le sol pour absorber les nutriments de la terre humide. Un Boostiflore pend à une branche, attendant que quelque chose tombe dans sa bouche ouverte. Un Ampiflore utilise son odeur sucrée pour attirer ses proies avant de les avaler tout rond. Dérivant dans l'océan, un Tentacool utilise son corps transparent pour se cacher dans les vagues. Un Tentacruel étend ses 80 tentacules, créant un filet pour attraper tout ce qui nage à proximité. Sur un sentier de montagne, un Racaillou se déguise en rocher pour faire trébucher les randonneurs maladroits. Un Gravalanche dévale la colline, écrasant rochers et arbres sans s'arrêter. Un Grolem résiste à une explosion de dynamite, sa carapace dure comme la pierre, le protégeant de tout dommage. Une Ponyta galope à travers le champ, ses sabots touchant à peine l'herbe alors qu'elle court. Un Galopa court à grande vitesse, sa crinière ardente flottant sauvagement dans le vent. Un Ramolos ahuri trempe sa queue dans l'eau, ne réalisant pas qu'il a déjà attrapé un poisson. Un Flagados réagit enfin, équilibrant le lourd coquillage qui mord sa queue. Flottant près d'une centrale électrique, un Magnéti utilise le magnétisme pour s'accrocher au mur métallique. 3 unités se sont jointes pour former un magnéton générant un puissant signal à haute tension. Un Canartichaut passe en portant une tige de poireau qu'il utilise comme une épée. Un Doduo à 2 têtes court à travers les plaines, surveillant dans 2 directions à la fois.
Un dodrio à 3 têtes fonce vers l'avant, se disputant avec lui-même sur la direction à prendre. Sur un iceberg, un otaria tape joyeusement des nageoires, ne se souciant pas du froid glacial. Un gracieux lamantine nage à travers la glace, son corps fuselé bougeant comme un danseur. Un tadmorve glisse hors d'un tuyau d'égout, laissant une traînée de boue derrière lui. Un immense gros tadmorve étend son corps, sentant si mauvais que les plantes se flétrissent à proximité. Un coquillas referme sa coquille, tirant la langue à quiconque s'approche trop près. Un crustabri hérisse sa coquille, devenant plus dur que le diamant pour protéger son intérieur mou. Une boule de gaz, Phantominus, flotte à travers les murs pour effrayer les gens dans les maisons hantées. Un spectrum lèche l'air avec une langue gazeuse, essayant de voler l'énergie vitale. Un ectoplasma souriant se cache dans une ombre, riant malicieusement de sa cible effrayée. Un géant onyx creuse à travers le sol, tordant son long corps de pierre comme un serpent. Un soporifique erre dans les rues, cherchant les rêves délicieux des enfants endormis. Un hypnomade balance son pendule d'avant en arrière, plongeant quiconque le regarde dans une transe profonde. Un krabi souffle des bulles de mousse sur la plage, levant ses pinces pour menacer un rival. Un krabos agite sa pince géante et massive, qui est assez lourde pour broyer la roche. Roulant en bas d'une colline, un voltorbe ressemble exactement à une Pokéball, mais explose s'il est touché. Un électrode tournoyant accumule de l'électricité, prêt à exploser dans un énorme boom. 6 œufs blottis ensemble en tant que Noe 9, communiquant entre eux par télépathie. La jungle ambulante, Noix de Coco, tape des pieds, tandis que ses 3 têtes pensent indépendamment. Un ocellé solitaire porte le crâne de sa mère et pleure à la lune. Un robuste ossature surmonte son chagrin, utilisant l'os comme une arme boomerang. Un kikli étire ses jambes, délivrant un coup de pied puissant capable de briser le béton. Un tignon lance des coups de poing, plus vite qu'un train à grande vitesse, esquivant et tissant comme un pro. Un excellent étend sa langue de près de 2 mètres pour lécher le dernier morceau de nourriture. Un smogo flottant pompe du gaz toxique dans l'air, rendant la pièce enfumée. Un smogogo mélange 2 types de gaz toxiques, flottant tristement avec ses 2 têtes. Un rhinocorne charge en ligne droite, fracassant tout ce qui bloque son chemin. Et un rhinophéros se tient sur 2 jambes, utilisant sa corne foreuse pour percer la roche solide. Un levénard serviable offre un œuf nutritif à un Pokémon blessé pour l'aider à guérir. Un saké de nœuds passe, son vrai visage complètement caché par un fouillis de lianes bleues. Un kangourex porte son bébé dans sa poche, prêt à se battre férocement pour le protéger. Un hippotrampe crache de l'encre sur un insecte à la surface de l'eau pour l'abattre. Un hippocéan fait tourner son corps pour créer un tourbillon qui piège tout ce qui se trouve à proximité. Un poisson-sirène nage élégamment dans la rivière, montrant ses belles nageoires caudales. Un poisson-roué utilise sa corne pour forer un nid dans les rochers au fond de la rivière. Un starry fait clignoter son cœur rouge la nuit, communiquant avec les étoiles dans le ciel. Un staros tournoyant utilise son corps géométrique pour nager dans l'eau comme une hélice. Un monsieur mime crée un mur invisible, mimant une boîte que rien ne peut traverser. Un insécateur se déplace comme un ninja, sa faux tranchant l'herbe sans faire de bruit. Un lipoutou danse sans rythme, essayant d'inciter les autres à rejoindre son mouvement étrange. Un électek fait tourner ses bras, générant assez d'électricité pour provoquer une coupure de courant. Le corps d'un magmar brûle d'une lueur orange, guérissant ses blessures dans la lave chaude. Un scarabrute utilise ses cornes géantes pour saisir sa proie et la jeter au loin. Un taureau se fouette avec ses 3 queues, chargeant vers l'avant avec une énergie sauvage. Un magikarpe impuissant éclabousse la surface, incapable de faire grand-chose. Soudain, un terrifiant léviator surgit de l'eau, détruisant tout dans une rage folle.
Un douloclas chante une belle mélodie, tout en transportant des gens à travers la mer. Un métamorphe se transforme en rocher pour se cacher, copiant parfaitement la forme. Un joyeux évoli court à travers le champ, son code génétique prêt à changer. Un aquali fond dans l'eau, devenant invisible alors qu'il nage. Un voltali hérisse sa fourrure acérée, tirant de minuscules aiguilles électriques sur une cible. Un pyroli gonfle sa fourrure pour libérer de la chaleur, réchauffant l'air autour de lui. Un porygon se déplace par mouvement saccadé, fait entièrement de codes de programmation informatique. Un ammonita revit d'un fossile, nageant avec sa lourde coquille en spirale. Un ammonistar utilise son bec acéré pour briser les coquilles de ses proies. Un kabuto rampe sur le fond de l'océan, utilisant sa carapace dure pour se cacher du danger. Un kabutops nage vite, utilisant ses faux acérés pour taillader les poissons dans l'eau. Un ptéra hurle depuis le ciel, un chasseur préhistorique cherchant de la nourriture. Un ronflex dort au milieu de la route, bloquant le passage avec son ventre géant. Un articodin survole la montagne, ses ailes gelant l'humidité dans l'air. Un élector traverse un nuage d'orage, faisant tomber des éclairs partout. Un sulfura bat des ailes, dispersant des braises qui signalent l'arrivée du printemps. Un mini-draco mue près d'une cascade, grandissant à chaque cycle. Un draco dégage une aura douce, changeant le temps autour de son corps. Un dracolos vole autour du globe, sauvant les marins qui se noient dans les mers orageuses. Un Mewtwo médite dans une grotte, son pouvoir psychique brillant avec une pression intense. Un Mew espiègle flotte invisiblement, observant le monde avec une curiosité innocente